Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 2 tarík Epril 2017 roibaror hóbor. Muiru Azmi, Arkan Press Network Newsottú hóboror surki. Mongdur uttore Tomburur elaka mazé Nemremur besmen ezone thiañ luwat asé kosuri sára Rohingya ókkolottu. Mongdur uttore Rabaillar tinnúa Rohingya maiyafuain zinore kúkurumuye kes kúlibolla hoi bon gorí raikké, ítarar hálot bicí bigaça. Indiyat asé de Rohingya refuji ókkol beca bicí musibotot asé, hár din hítarare bicí perecani gorér. Búsdong elakar mazé ful baindé de fulottú zaibar cómot mazé óiccoré muloiyaré, motobile miyaiyaré, fottí ekkán saikelottu thiañ luwat asé. Mongdur uttore Ludaingottú 11 zon masum Rohingya ókkol dóijje de hítarare ehón kosuri sabot goríbolla kucíc gorér gormene. Duniyar mochhur Reuters News midiyaye hás intarviu goijjé Arkanor mazé janab Hafez Ataullah Komandor lere. Arkan Press Network Newsottú hóboror tafsil. Mongdur uttore Tomburur elakar mazé asé de Nemremur besmen ziba onnangi hítar mochhur nam óilde Watu. Híte hámica Rohingya ókkolore beca bicí aza gorér de, ítarare dóri dóri gunári lor. Honó uggúa manúic ítar muúntu foijjé dé óile basi nofaré. Yar agottú yó héndilla farar mazé góille dé óile ze honó manúic oinno farattú zodi fara híyanottú áñçedde dekíle híte honókkan elzam diyaré thiañ luwat táke. Giyói dé háilla yó uggúa daba goitté gille maiyafua zibar fúañti zamai yó accíl. Hétunor mazé motorsaikel loi zaiyaré íbaré dóriyaré híbar gairor mazé 7000 Bangla thiañ accíl, iín lofélaiyé. Híya baade zamai zibá asé íba háriyaré duñriyaré zai faijjé, ziyánolla híbaré tui hon farar hoó, ze farat asós hé farar mazé aññí toré dóriyum, hén hoiyaré nizor bibi zibá asé híbattú zobordosti atáfota mager. Héndilla hámica gorát táke dé ziyánolla hítare héndilla íte goríbolla bóliyaré eddá hottú Nemremuye bol der, ar eddá hottú farar kissú Rohingya ókkol ziínor zoriya híte héndilla gorí faredde, yiánolla farar manúic beca bicí perecanor sáñte zanaiyé. Mongdur uttore Rabailla hoóde fara yíanottú giyói de 3 din age tinnúa Rohingya maiyafuain ziínore kes kúlibolla bóli hoiyaré ehón thána cúkor mazé kúkuremu tura séin loi raikké, héttu eggúa maiyafua zibár nam Fatema, bafor nam Hábibullah, híbattu uggúa bacca zonom óiye giyói de háilla, zibá feçor mazé tákiti jan sára. Ehón hítarar hálot beca bicí hóraf. Eddá hottú ítarare kes kúlibolla bóli hoiyaré bon gorí raikké, mogor honó kes kúli faribó dé noó, yián ekkán bicí dhoóñr purbogonda goríyaré Borma gormene Rohingya ókkolor uore hás ekkán zulúm goríbolla bóliyaré, rasta banar bóliyaré Rohingyar maherin ókkole buzí faijjé. Yá baade ze thaim mazé ítarare attiyasar zulúm goijjíl, hé thaim mazé házar házar militari ókkol, házar házar fulic ókkol ehón hítarare siní faillé, yá baade hítaralla kes gorí faribó hén hoiyaré kissú hálot foida goríbolla saár ziyánor zoriya honókkan ciz sóbut óibar kabel nái. Yar agottú óilde mamela híin beggúlottú húñc no accíl, ze thaimor mazé Borma gormene Rohingya ókkolore zulúm gorér. Héndilla woktor hodún hotáre ehón hítara héndilla kanuni banaibálla bóliyaré saádde híyan goittó saádde híyanor acceptable no óibo de híyanolla bóliyaré ehón hítara beca bicí perecan gorér. Híya baade Rohingyar somojdar ókkole yó buzér de ki hítara honó ciz sóbut gorí nofaillé tuáñra iín beggúlon misá hotá hoiyó de, tuáñra kissú sóbut gorí nofaró, tuáñrare mouka diyé hén hoiyaré zibá Mongdur fulic gormen asé híbaye híyan goittó saádde yián Rohingya ókkole buzí faijjé. Ziyánolla tamam Rohingya ókkolottu ehón nizor zimmadari ada gorá foribó de mamela yiánor uore. Héndilla híin kanuni nái, ze thaimor mazé mamela híin óil hé thaimor mazé goríbolla no bafó, ehón gorí baade híyanor ekcenolla honó tuáñra no bafíba, mogor iín ekkán tuáñra rasta banódde yián añára ze honó surotor mazé kobul no goríyum hén hoi fottí uggúa ze tará holom loiyaré duniyar mazé Rohingyar mamelare highlight gorér hítaralla ekkán zimmadari fori giyé bóliyaré Rohingyar maherin ekzone farattú zanaiyé. Indiyat asé de Jammu Kacmiror mazé hodún Rohingya beca bicí musibotot asé. Aijja bout din foijjonto óiye de hítarar sáñte ekkanottú ekkanot eddá hottú pablik elakar manúic ziín asé híine hítarare yíanttú lorai dibolla saár, ar eddá hottú hókumotor ziín niki endilla kanuni tanzim ókkol asé hítara yó giyé de háilla yó Jammu Kacmiror mazé táke de sairgán Rohingyar górore sáf goríyaré garí loiyaré ficí di félaiye. Híyar agottú ítararé hoóil, hoói baade hítara hamottú górot aái nótottí garí loi aiyaré báñgi félaiye, ziínor nam ek lomborot Muhámmod Yasin, Rofikul Alom, Surotul Alom, yá baade Nur Muhámmod, Nur Amin, hítararé yar agottú maná goijjíl. Híya baade ítara UNHCR or ofisot zaiyaré komplain ó goijjíl, UNHCR ye honó juwab nóde. Giyóde hailla arekbar aiyaré ítararé endila hálot gorí félaiye, ehón sáf gorí dorbodor, ziyanolla tamám Rohingya ókkoloré zanaiyé. Yá baade ítarar familiré yó maradóra goijjé, ze thaimor mazé ítara górot no accíl, héndila thaimor mazé aiyaré. Yían tamám Rohingyar zedún niki endila duniyair UNHCR loi ar oinno oinno tanzim ókkol loi taallukat asé, ar zetará endila hálot ókkolor uore suk raikké hítara beggún tok foóñsibálla bóliyaré ekkán arusó goijjé. Búsidongor elaka, ziyánoré Gé bóli hoó, fara híyan ful ekkán baindé dé híyanor zoriya báñgi giyé goi. Yar agottú becá becí kucíc goijjíl dé fulor zoriya fara híyan báñgi zar goi dé woktór mazé hítara bicí dorhás wagaira dil, mogor no mane. Ehón ful naloi baade fulottú ziín saikel loiyaré Rohingya ókkol aáza goré, fottí ekkán saikelottú 3000 thiañ, thiañ yó loór. Giyóde hailla Motubi zaiyaré Gér Óicoromu zibá Cóunaing asé, hítare zimmadari diyé. Héndila fulottú zodi aré ekkán saikel zadde óile fottí ekzonottú dinor mazé ekkán habos luwa foribó, híyan fottí din det fúrai zaibógoi. Aijjar yían hailla soli nofaribó, fottí din 3000 thiañ diya foribó, en hoiyaré ehón zibá Gér zimmadar Óicoromu Cóunainga asé, hítare Motubiye zimma diyé, ziyánor zoriya híte ehón fottí ekkán saikelottú thiañ lodde yían zana giyé, ziyánolla Rohingya ókkol ehón becá becí perecan dukkór woktót asé dé woktót. Rastar uore zon pabonti diyaré Rohingyattú thiañ lodde yían tamám Rohingya ókkoloré zanaiyé. Mongdur uttore Ludeng hoóde fara yíanottú giyóde dui din age cúkkurbare acanokor mazé fararé gíriyaré 11 zon Rohingya masum ókkol dóriyaré ligiyé goi dé hítararé ehón MRTV ttú kes bandíbolla bóliyaré honó kosúri nái dé héndila hítararé héndila kes bandí fare dé héndila mogor Rohingya dé híyanolla bóliyaré Borma gobormene ehón kes bandí tararé zulúm goríbolla kucíc gorédde yían MRTV r hóbor mutabek zana giyé, ziyánolla tamám Rohingya ókkoloré hítarar femili wala ókkole ekkán aros goijjé dé zeddúr fare héddur hítararlla bóliyaré kucíc goríbolla ar hítarar reháiyotolla bóliyaré mehénnot goríbolla bóliyaré fottí uggúa femiliye tamám Rohingya ókkoloré aros goijjé. Duniyair mochhur Reuters News midiyaye Arkanor mazé asé dé uggúa Rohingyar tanzim zibá Arkanor buniyadi Arkanor mazé ehóno asé, zibár nam ARSA, Arkan Rohingya Salvation Army, híbar komandor janab Háfez Ataullah loiyaré hás intarviu goijjé dé woktór mazé zedún Rohingyar hók ókkol Borma gobormene maçi goijjé ar ehón foijjonto Rohingya ókkoloré hód sára zulúm goríyaré Rohingyar nam nicán duniyaittú mithaibálla kucíc gorédde híinor mukabela goríyaré Rohingya koumor hók dilaibálla bóliyaré añára uggúa tanzim zibá honíkkor loi taallukat nái, ibá añárar tanzim parti ibá Arkanor buniyadi, híya baade ibár mazé ze manúic asé beggúlun fottí ekzonor moksód óilde Rohingyar hókolla bóliyaré nizor jan foijjonto dibolla bóliyaré héndila toiyar óiye dé héndila hodún manúic ziínor uggúa buniyadi sirif Arkanor mazé ar añárar zedún niki hórica birica asé ín beggúlun añárar zominor mazé añárar ziín goru sól asé híin bisiyaré añára ibáre solai lizar, añárar loiyaré honó tanzim taallukat nái. Zetodin foijjonto añára Borma gobormene añárar hók no de wapes, hétodin foijjonto añára mukabela goríyum. Añára hótome baade añárar ziín Rohingya ókkol asé, iín beggúlun ekzon baki tákidde óile hók yían magat tákibo, luwat tákibo. Yían añárar torfóttu dawa, hén hoiyaré challenge diyaré hoiyé dé woktór mazé Borma gobormenor president rumor speaker Zaw Htway ye híanoré ar zendila hítara dawa gorér híin gorí nofaré, híin gair kanuni, héndila gorédde óile híanor juab ó añára diyum, tarar loi mukabela goijjum ar tararé goittó nodiyum, hén hoiyaré juab diyé, zendila niki yar agottú hámica Borma gobormene hoiyé dé sirif nái mazé ze honó Rohingyar mamela nái, nofaribó, noóibo, nodiyum, endila hían ó de dé héndila juab diyé dé yían Bormare recharge goré dé hítara buzí faijjé dé yían ó zana giyé. Híya baade duniyair uore zinda asé de Arkanot lóti loiyaré tamam dec bidecór kuna kuna zedún Ruáingga ókkol asé, iínottú yiánor uore hondilla gorí ekkán zimmadari boni giyé goi de yián fottíek zone buzíyoré híyanor uore nizor zeddúr zimmadari asé, nize zeddúr gorí farir héddur goríbolla bóliyaré hár uggúa Ruáinggalla nizor ekkán zimmadari aigiyé goi. Ar hoddúr zimmadari óiye aiccé en hoilé fottí uggúa Ruáinggaye buzí fariyúm. Zendilla uggúa insán muúntu uggúa hóraf januar foijjé, bak foijjé, zibarttú basibálla bóliyaré zeddúr kucíc gorá za, héndilla ódode fottí uggúa Ruáinggattú kucíc goríbolla bóliyaré nizor ekkán hás zimmadari matár uore aigiyé goi, ziyán fura goríbolla bóliyaré fottí uggúa Ruáinggar baiccá lóti loiyaré burá foijjonto yiánor zimmadari ehón gorá foribóu. Zodi nogorídde óile noóibou de noó, óibou, mogor tokolif óibou yián. Zendilla moutor agottú 1 minit bicí dhoóñr kimoti, héndilla Ruáinggattú buzá foribóu de yián Ruáinggar mahirin ókkole hoór. Aziyar hóbor eddúr. Assalamu alaikum.